PWD chini Tribal Welfare Department ni chini je minister tongmani, bo bai chwng malaikha. Chwng oro phainai kaisa memorandum put up khai phaikha. Chwng o jaga tini chini je demand tongmani, chwng kaitham kaibrwi chini demand twi phaikha chwng TSF Town Committee ni wngwi ne. Chwng tini o jaga o chini first chini je demand tongmani obo hwnkha khe chini, chwng chini town area, Agartala area ni je college tongmani, o college ni seats rokno extend khaina bagwi, seats bairena bagwi. Chwng nukha thanai bosoro, chwng thanai bosorogo bo haino chini je student je admission wng phainai, kami amchaini phainai, tabuk nini south hindi, north hindi, kwbangma jagani chini hakchalo je tong tongnai chini Tiprasa rwng swrwng tongnai rok, borok 12 pass wngmani pore Agartala area o admission wngna bai phaikha hwnkhe borok belai kheno problem face ma khaio. Puila khe to form maya, admission kaham khe maya, hor wng thango borok, omo hai rok wngo. Omono karwibo tamo hin sajak yagulo hwnkha hwnkhe norok bagwi seat kwrwi kha Agartala o, Agartala area o, norok kami o thangdi, para o thangma porinai, oro tak seat kwrwi kha hinwi sajago. Phiya chwng obono yagulo hai nugo, seats tongwi tongo koyekta, phiya o seats rokno o je chini Tiprasano karinai buini borokno, bong borokno borok ri rwmani chwng nugo. Tiprasa rok o jaga discrimination khaimani chwng nukjago. Tomungno jodi Tiprasa rok bagwi seats kwrwi hwnkha hwnkhe Agartala area o, tomungno jodi college ni soi soi no seats kom hwnkha hwnkhe o seats rokno extend khaina wngthung, building kwchar, building kwtal tisa rwna wngthung, tongmole chini je kami amchai rwng swrwng tongnai rok, borok town o phainai borok quality education manani muchungo. Chwng jotono saimano Agartala, Agartala chini je capital city, heart of the state. Mon bagwi o jaga jotono phainai rwng swrwngna muchungjago. Chwng Tiprasa rok joto buini dopharok hai khe chini Shillong, Guwahati, Bengaluru, ba Dehradun, Delhi, Mumbai omo hai jaga thangwi pori maya phano, ba foreign country rogo pori maya phano, borok at least nai je kami amchai phainai, nijini capital state o Agartala phainai admission wngwi pori phainani, college kaham o pori phainani bagwi. Mon bagwi no chini o demand college area ni je seats tongmani, o seats rokno extend khaina wngthung, seats bairena wngthung hinwi chwng chini minister thani phaina chwng o demand narwk phaikha. As a bo chini Tiprasani hamkrai montri wngwi ne chwng bon thani o demand no narwk phaikha. Chini o jaga tei kaisa demand tongo, installation of statue our Bubagra Bir Bikram Manikya Bahadur. Chini Bubagra, chini Bir Bikram, chwng saimano bo belai kheno modern architect, chini Bubagra ni bisingo bo khoroksa Bubagra belai kheno samung tangkrak tei dophao sinimung kotor manjak Bubagra ni slai. I o Bubagra ni mungwi no Bir Bikram Memorial College, BBMC je college tongmani tabuk, o college o boni mung tini college sanjani phiya boni mangthong oro kaisa phano kwrwi, boni sinimung kwrwi. Chwng chini TSF ni bwkhaktwi kok salaine college o kaisa phano boni mangpili bo kwrwi wngwi chini boni mangpili no koyek mas swkang no thanai bosor o chwng boni mangpili no thepak ah jaga o oro chwng rikha. Hai phano chwng naio je kaisa mangthong nangthong Bubagrani o jaga o tongmole boni mung tino college wngmani ba. Je o jaga jekha phano statue ma kainai hinwi ne chini Bubagra Bir Bikram ni bagwi. Hingkhe bo chini minister kok rwkha, bo jati no obono bo install khainani chaitoknai, bo jesuk mansak jati obono samungno romnai hinwi bo chwngno saka kok rwkha. Tei o jaga tei kaisa demand tongo, chini girls hostel, chwng je girls hostel nangmani chwng nugo chini Tiprasa rok bagwi girls hostel ri rwkha hingkhe chwng o jaga o tamo nuk, dental college no bagwi rwma nugo, hai hingkhe kubun dopharok haino o jaga o interfere khaima nugo chwng. Phiya seats limited ni bagwi o jaga o chwng joto je chini Tiprasa bwrwi rok rwng swrwngnai kami amchaini phainai rok borok eba khe distance ni mung twi eba khe financial ni twi ne borok oro admission na phaio. Hai phano o jaga tamo hwnmale kwbangma student rok tongo bwrwi rok, borok distance no cover khaya wngwi phano wng tong phano, gana gini tongnai phano wngkha tabuk chini sodoro kwlainai rok phano wngkha, borok tamo face ma khai himale borok financial condition hamya, borok town o admission ma phano kosto khe borok town area o college o admission ma phano borok oro tongwi ne pori maya wngo, karon hostel ma kha to borok ni rang save wng thango, borok tongwi pori mano, phiya o hostel mayani bagwi borok tamo mango college o admission mamani yagulo phansi borok kamio thangwi teisa hana hai admission manai phiro. Admission no borok withdraw khaina college kaisa ni kaisa college thangna shift ma khairo. Boni bagwi no chwng minister thani chwng omono saimani phaikha tei chini demand tongo je kwtal khe kaisa chini girls hostel kaisa swnamjakna wngthung joto oro Agartala area ni college rokni bagwi chini rwng swrwng tongnai chini bukhuk rokni bagwi kaisa girls hostel je phano nangphai chwng demand aro phaikha. O je chini je demand, o demand karwi bo haino chini je scholarship ni je tongmani, chwng saimani chini scholarship ni je amount tongmani, obo hwnkhe 2.5 lakh khai rijak tongo borokni. je yearly je chini je abo tongnai rang je phaimani borok chini borokni jodi bo government employee phung tongkha bongni 2.5 lakh hwnkha hwnkhe borok 2.5 lakh ni tola hwnkhe borok rang manai scholarship, oboni sakhe borok maya hinwi. Hai phano group D rok bisingo haino chini Tiprasa rok chakri khainai tongo. Jara 2.5 lakh ni seibo kisisa kwbang bongni betono phaio bosoro. Hai phano tamo nukjak o jorao chwng kwbangma manwi rok dam morokma bagwi chini o jorao kwbangma manwi dam morogwino chwng kwbangma rang khoros ma khaio, kwbangma chini health ni issue tongo. Chajaknai nungjaknai chini je essential je product chwng paimani chini daily life o omtwrwng bagwi o 2.5 lakh phano yearly abo rangni bagwi kom wng thango. Bangwi chini Tiprasa rwng swrwngnani bagwi o 2.5 lakh rangno extend khaina tei kisa amount bari rina chini je abo je beneficiary tongmani student, ST student bongno scholarship bok nang thung rwng swrwngmani jagao hinwi chini demand narwkha. Chini tei kaisa demand chwng narwkha o jagao chini je Agartala area ni je boys hostel tongmani, boys hostel ni je boni infrastructure tabuk inauguration kaisa kaham khe bono cleanliness khe nango, bathroom rok ba toilet rok wngkha, building phano wngkha ba lights rokni table rokni omo hai koyekta jwngjal tong tongkho. Tei specially chini Abhoynagar je boys hostel tongmani college ni, o jaga bo haino kaham khe building rokno teisa kaham khe rwna nangkho, chair table rok kaham kwrwi, oro bongni bongno songwi chanai rok haino kwrwi kho, bono bai haino chwng kok salaikha, tei chwngno minister kok rwkha kwtal khe oro haino kaisa building tisajak phinai hinwi ne. Hwnkhe omo hai demand twino chwng oro tini phaimani, tei chini specially chini oro je key point je borok bising tongmani demand bisingo, o demand bisingo chini Agartala area o je college tongmani, o college ni seat bari nang thung tei bubagrani mang thung. Bubagrani mang thung tangwi ma sa hwnkhe kwbangma student rok chini Tiprasa ni bising phano wng thung, wansa phano wng thung, chini o jaga je hasteo tongmani lukurok bisingwi bubagra khoroksa je modern architect, bo kwbangma institution swnam langkha chini rwng swrwngmani dok rok tei airport rok chwng saimano. Omtwrwng twino boni o samungrokno teibo lukurok chini hasteni lukurok saimana wng thung, tamo wansa hini Tiprasa hini jekunu bosong lukurok boni mangthong khe boni college ni mungtwi, je college tongmani boni jodi oro mangthong tongkha khe bono teibo chwng si manai sai manai chini je new upcoming generation chini bisingwino chwng teibo omo tini aware wngnai hinwi chwng omono wansugwino wansuk narwgwino chini TSF town committee ni bwkhaktwi chwng tini oro chini minister bisingtwi chwng kok narwk phaikha, demand narwk. Hambai.